Salom, midang ciat he le guai khat vei Israel panin ah na khut ong len leuleu ing ei le. Tuni March kha 18 ni in ah nunga i video March kha 14 ni a pen zawh a ban zom ni in ah March kha 15 ni panin ah tuni ciang kikal sungin ah Israel tawh kisai a lunglut huai thu bang teng om cih pen khat vei kihawm sawn leuleu ding hi hang. Pansuk pan in ah March kha 15 ni in ah pen USA te in ah Houthi i cih Yemen a a om thautawi kipawlna hi kei le galkap pawlkhat pen vanlam panin ah deihtakin ah na na kap uh hi. In ah bang hangin ah amau kap hiam i cih tak ciangin ah hih Houthi te in ah pen tua San Tuipi tunga gam khat le gam khat vanpua tembawte pen amau Houthi te in ah na kap khia zelzel uh ahih manin ah tua pen USA te lungkim lo in ah tua danin ah a kap uh ahi hi. In ah Donald Trump in ah a genna bang ci hiam cih leh kei pen Joe Biden bangin ah a om nimnem hi lo hi ing, tua ahih manin ah ka gen bangin ah khauhtakin ah hong hih ding hi ing ci in ah thu gen in ah khauhtakin ah kap in ah Tomahawk a kici dongcite zang in ah hih dongcite pen a khauh mahmah hi in ah hihte tawh pen Houthi te deihtakin ah amau a na kap uh suak in ah Houthi te in ah thu mang lo in ah thu a ngaih kei le pen hih danin ah kikap toto ding hi ci in ah USA te in ah gen uh hi. Tua hi in ah tua a gen dan lo in ah pen tua March kha 15 ni panin ah a kap uh pen tuni March kha 18 ni dong mah a kap toto lai hi in ah mun khat bek kap lo in ah mun li mun nga kap in ah tua Houthi te i mun thupite, galkap tawh kisai mun thupite, tua khit tak ciangin ah vanlam panin ah gal tawh kisai dalnate a tuamtuam a thupi mun tampi pen USA te in ah a banban in ah a kapsak ngekngek uh hi in ah sihna manna tampi tak om hi cih thu ahi hi. In ah hih video te pen tua USA te in ah Houthi te a kapnate sung panin ah video pawlkhat hi in ah tua danin ah USA te in ah a kap tak ciangin ah zong pen Houthi te in ah USA te a thuk kik maw, ahih kei leh USA te in ah ko hong kap dihdih pen Israel te hang hi a ci maw bang maw thei lo, Israel lamah a dongci uh hong lawn in ah tua pen Egypt gamah kia hi cih thu om hi. Tua ahih manin ah Houthi te kiang panin ah Israel lam dongci tawh a kap phei uh pen Israel tung ban lo in ah Egypt gamah a kia suak hi. March kha 15 ni mah in ah pen hih Israel ah lungchongyi tawh kisai hih galkap le a tuamtuam lungchongyi lam tavuan a late pen amau meeting na na nei uh in ah tua lai-ah bang thu kikum hiam cih leh Hamas te i en a thahatna pen bangzah ciang bang tu laitakin om thei ding cih pen amau deihtakin ah kikupna le tongtatna nei uh hi cih thu kiza in ah tua lai-ah amau bang thu kigen hiam cih leh Hamas te ahi zongin ah Islamic Jihad te ahi zongin ah pen nidang sangin ah amau kibehlap zaw in ah tu laitak bang pen Hamas te sungah pen mi 25000 a tawm penpen om in ah tua mah bangin ah Islamic Jihad te sungah pen a tawm penpen mi 5000 om hi ci in ah amau tongtat uh hi. Tua hi in ah tua mite pen thautawi galkap danin ah tavuan a la hi in ah Hamas ahih kei leh Islamic Jihad a support le a thauhkhante dongah hi lo in ah a thautawite ciang bek ahi hi. Tua khit teh tua ni lian mah in ah pen hih Israel palikte in ah pen tua Ramon a kici hih San Tuipi lam i pai tak ciangin ah Egypt gam nek lam tun suk kuan hih sehnel gamlak ah pen bang mu hiam cih leh zawng khat a liam a baisa in ah mu in ah tua danin ah a mu pen a nih veina hi ta in ah tua pen palikte in ah man in ah kem in ah hih ganhing khawina puak uh in ah tua bang lian mah in ah tua kuam ah pen lion zong pen bel tua dan mah in ah a liamsa in ah palikte in ah nung deuh mahmah in ah mu in ah tu-in ah tua danin ah a muh uh ganhing khawina a puak uh pen zawng pen 12 pha ta in ah lion pen li bang pha ta hi ci in ah thu suah uh hi. Tua ahih manin ah bang hangin ah hihte hih bangin ah liamin bai in ah om uh hiam, kua i hi hiam, koi danin ah a piang hiam, amau le amau a kisukha maw, khonang maw, bang maw cih pen a katsan laitak uh hi cih thu ahi hi. Tun March kha 16 ni a kahto ni in ah March kha 16 ni in ah pen tua USA te in ah Houthi te a kap ciang bek hi lo in ah Israel te in ah zong Houthi te pen bel na na kap uh hi kici in ah tua lai-ah pen Israel te kapna hangin ah tua ni in ah pen mi 31 si hi kici in ah ahi zongin ah Israel te ahi lo USA te kapna huhau in ah pen tua Houthi te lakah siatna sihna bangzah lian om cih pen bel a tisei in ah ka mu vat kei hi. Tuate nunga i video ah i gen Hamas migilote in ah tua amau khut sunga om a matte sung uh panin ah USA te le Israel gam mi dual citizenship tawh a om galkap khat a hing lai in a khah ding in ah, tua khit tak ciangin ah a sisa in ah zong pen a luang mi li piakhia ding cih thu tawh kisai i gen a, tua tawh kisai in ah pen Israel te lungkim lo in ah amau pen tua dan in ah pen ko lungkim lo hi ung ci in ah amau pen bang ngen tawntung uh hiam cih leh, khempeuh sung galdaihna a kal masa pen sotto ding, tua sung teng in ah pen Hamas migilote in ah pen a matkhiate uh khahkhia ding cih thu pen Israel te kiang panin ah a nget tawntung in ah Hamas te in ah tua lah mang nuam lo in ah tun tua dan in ah den a i gen dan in ah Hamas te lampang panin ah thusuahna a neihna uh pen Israel in ah nial uh hi. In ah hih tawh kisai in ah pen Israel te in ah meeting na ong nei in ah Gaza pen gal kipat kik ding thu, thukimna le nasepna a neihna thu pen den ciangin ah a zong zong to ding hi hang. Tua khit teh tua ni mah in ah a lunglut huai bang thu om leuleu hiam cih leh Hamas migilote i zat radio channel khat ahi Al Aqsa a kici channel pen leitung bup ah kikhak cip ta ding hi ci in ah USA te le Europe te in ah thu suah in ah, amau thusuahna bang ci hiam cih leh tua channel pen satellite panin ah a khahkhia lai gam a om peuhmah le pen tua pen ngongtat migilote a support hi ci in ah kiciamteh ding a, a zi kizu ding hi ci in ah thu suah uh hi. Tua ahih manin ah hih channel pen Hamas migilote in ah a ku mahmah uh hi in ah a gen nop uh thu khat peuh, propaganda khat peuhpeuh pen tua channel tungtawn in ah amau a khahkhia zelzel uh ahih manin ah hih channel pen tua dan in ah kikhak cip ta ding ahih manin ah Hamas te lampang pan in ah pen bel supna lianpi a tuahna uh khat hi ci ding thu suak in ah, a langkhat ah pen Israel te le Israel a dinpih gamte a ding in ah pen thu hoih mahmah khat hi ci ding thu ahi hi. Tuate Germany te tatzia khat pen Israel te in ah a thukimpih lohna uh le tha a ngah lohna khat uh pen tua March kha 16 ni in ah thu suaksak uh hi. In ah tua thu pen bang thu hiam i cih tak ciangin ah Germany ah pen Syria panin ah refugee pen mi a tawm pen teng 974,000 val om hi kici in ah tua pen Germany in ah tua Syria te refugee tua zah a a letkhanna suak in ah tham lo in ah tu laitak a tua Syria a ukte gamdang khat in ci lehang Syria te i migilo pipa a sawnkhia tawlanyi a phoihte tu laitak a a ukte pen Germany te in ah ko kong thauhkhan uh hi ci in ah thu suah ngei hi kici in ah tua thu pen Israel te in ah thukimpih lo in ah tu laitak a Syria a ukte zong pen thuman thu hoih hi lo in ah IS tawh a kizomte vive mah ahih manin ah bang hangin ah hih Germany te in ah hih migilo IS te pen thauhkhan in ah hih bangin ah tuate a dinpihna thu gen in ah amau gam panin ah tua Syria panin ah mi tua zah ta pen refugee in ah Germany a sang hiam cih pen ngaihsut theih le ahi thei ding thu hi lo hi, lamdang hi ci in ah amau thu suah uh hi. Tuate March kha 16 ni mah in ah Israel te i neih TV channel, channel 12 ah bang thu om pai hiam cih leh hih Israel te i Prime Minister pa Bibi in ah pen Gaza pen kap kik lehang hoih ding hi ci a ngaihsutna thu gen hi kici hi. A hang pen bang hiam cih leh den a i gen ahi tua Israel te i lunggulhna le Israel te i ngetna pen Hamas te in ah zui nuam lo in ah Hamas te in ah pen bel misi luang piakkhiat ding bek gen in ah tua lo galkap a nungta lai khat a piakkhiat ding uh pen bel Israel te lian hi lo in ah Israel le USA a kigawm tuah hi in ah, tua dan in ah Israel te i lunggulhna Hamas te in ah a man loh uh hau in ah pen Bibi in ah pen bangbang ahi zong in ah Gaza pen do kik ding lam ah manawt lehang hoih ding hi ci in ah thu gen hi cih thu pen Israel channel 12 ah ong suak in ah den a i gensa om mah bang in ah hih tawh kisai pen den ciang in ah i zom to ding a, Hamas te kap kik ding pen tu in ah official in ah pen Israel te i Prime Minister Bibi bek hi lo, Israel a Bibi cabinet panin ah amau thukim ngiat in ah lenmat thu in ah Gaza pen gal a kiphuang kik hi ta hi cih thu ahi hi. Hih tawh kisai in ah bang ciang gal om khin in ah koi dan ciang a ci ni ah om khin cih pen den ciang in ah zom to ding hi hang. Tuate Israel te i sipuai a kham a kiam tawh kisai in ah nasepna teng a encik news khat in ah bang thu om sawh hiam cih leh March kha 16 ni mah in ah pen Israel ah tua Hamas te bawl in ah gal a pian zawh tuni ciangciang pen Israel ah nasep a zong gamdang mi pen nidang sang in ah 2.2 percent kiam hi ci in ah amau ong mukhia in ah tua khit tak ciang in ah Ben Gurion Airport zong pen a zang Ben Gurion Airport kantan in ah a leng khualzin mi zong pen nidang sangin ah pen 10% kiam hi ci-in ah amau ong mukhia hi. Ahi zongin ah tua bangin ah a kiam sung panin ah pen a beisa April kha panin ah kipan tu kha sung teng pen a et kik tak uh ciangin ah nidang zah sangin ah pen tua Ben Gurion Airport kantan in ah a leng khualzin gamvakte le Ben Gurion Transit in ah a leng khualzin gamvak pen a zah 65 in ah kahto kik ta hi ci-in ah thu suak hi. Tua ahih manin ah Israel ah pen gal pian zawh pen Israel ah sum thalawh ahi zongin ah nasep zong ahi zongin ah mi pen a ngeina zah kibang kik zo nai lo cih thu hi a, khualzin gamvak zong pen a ngei bang kik zo nai lo hi cih thu pen tua in ah a kilangsak suak hi. Tuate tua ni March kha 16 ni mah in ah pen Politico a kici news khat ah bang thu suak hiam cih leh USA President in ah pen hih Middle East tawh kisai ahih peuhmah le pen ama i khuanpiuhna kul sese lo in ah pen hih military commander pa in ah pen a kisam bangin ah sep ding bangbang pen ama thu tawh sem thei ding hi ci-in ah khuanpiuh hi cih thu ahi hi. Tua ahih manin ah USA te in ah pen hih Middle East pen deihtakin ah en uh hi cih thu kilang in ah tham lo in ah i theihsa pen hih tua USA a President te le tua Republican te diakdiak bang pen Israel te khauhtakin ah a dinpih uh ahih zah khat in ah tua danin ah thu a suahna uh i muhte pen Israel lam tawh kisai in ah pen thu khat peuhpeuh pen US galkapte in ah a sep nop bangbang pen manlang takin a sem thei in ah Donald Trump i khuanpiuhna ngak tangtang kul lo hi cih thu hong suak ahi hi. Tuate tua ni March kha 16 ni in ah pen USA ah a piang a lunglut huai thu khat hong om in ah tua pen bang hiam cih leh South Africa te i tan a mat Ebrahim Rasool a kici pa pen USA te in ah a gam uh panin ah hawlkhia mawk hi. In bang hangin a hawlkhia hiam cih thu pen USA te i State Secretary Marco Rubio in a genna hi leh pen bang ci hiam cih leh tua South Africa te i tan a mat pa in ah pen Trump i MAGA movement pen dinpih lo bek tham lo in ah gensia ahih manin ah amah pen USA ah kigualkham nawn lo hi ci mawk hi. In bangci lai hiam cih leh tua South Africa te i tan a mat pa in ah pen tua Trump i MAGA movement pen hih white supremacist ci-in ah online a gen hi ci-in ah tua pen a cihnopna bang hiam cih leh mikangte bek ultungsakna ci-in ah thu a genna hangin ah tua danin ah US panin ah amah a kigualkham nawn lo in ah a kihawlkhia hi ci mawk hi. In ah hih danin ah tua USA President Donald Trump in ah na a septe khong i ngaihsutte bel khat veivei pen bel democracy vai het lo hi ci-in a phuai dekdek zel hong suak zelzel hi. In ah hih vai pen a nung thu them khat ngaihsun kiau le hang pen South Africa te pen USA te in ah a etcip uh pen tua ICC vai panin ah kipan hi ci le hang kikhial lo dingin ka um hi. Bang hang hiam cih leh tua ICC vai them khat i et tak ciangin ah South Africa te in ah pen hih Israel te i nasep zia, Gaza vai ah a nasep zia uh pen diksa lo in ah mi tam si mahmah ahih manin ah genocide thukhen zum ah Israel puak ding pen South Africa te in ah thu a gen uh hi in ah, ahi zongin ah hih thu pen USA te in ah pen Israel nak dinpih mahmah ahih manin ah lungkim lo in ah tua pan kipan in ah a ki-en cik toto uh hi ci dingin ah ka ngaihsun hi. In ah tua huhau mah hi ding hiam, ahih kei leh dena i gen tua South Africa te i tan a mat pa in ah President Donald Trump i MAGA movement a gensiatna hang hi ding hiam, bang ahi ding hiam kithei lo. Donald Trump in ah pen naingan yi paulap in ah South Africa a piak zelzel uh huhna khempeuh pen khaktan ta hi cih thu ahi hi. Tua ahih manin ah South Africa le USA kizopna zong pen tu ta dingin ah pen a hoih lo tak lo a suak ahi hi. Ahi zongin ah South Africa te lampang panin ah ahi leh bel amau USA tawh kizopna pen a ngei bangin ah a hoih a kip kik dingin ah hanciam ding hi ung ci-in ah amau lampang panin ah a thugenna uh khat bel om hi. Hih video leuleu pen USA te in ah Iran te official in ah tadih a piakna thu pen ABA News in ah a genna tungtawn in ah ko hop sawn ahi hi. In ah hih lai ah pen USA te in ah bang ci hi ci hiam cih leh Iran in ah pen Houthi ahi zongin ah a dangdang migilote panpih in ah na a sep toto lai peuhmah le pen Iran i thuak theih ding thu tawh kisai pen sabuai tungah a vekin ah ready in ah a om hi ci in ah USA lamte in ah thu gen hi ci thu ahi hi. In ah hih lai ah a cih nop uh bang hiam cih leh tua dan in ah Iran in ah Houthi a kipan migilote a panpihpih lai le pen USA in ah Iran pen bel dop bawl het lo kha ding, Iran a do theih nading uh pen vai khempeuh pen sabuai tungah ready in om cih thu ahi hi. Tua dan in ah US lampang panin ah thu a kizak khit phetin ah pen tua Houthi te le Iran te lampang panin ah amau a zat diak uh media pawlkhat ahi Qatari Al Arabi a kici ahi zongin, tua khit tak ciangin ah Saudi Al Hadath a kici news te ahi zongin ah pen bang thu hong suak hiam cih leh nakpi takin ah tua Iran te le Houthi te in ah pen USA te mawhsak in ah USA te in ah pen Iran ahi zongin ah Houthi te ahi zongin ah cikmah hun in ah susia zo lo ding a, tua dan in ah USA te in ah Houthi te le Iran te susia nuam in ah na a sep peuhmah le pen amau sep zahzah amau zong tuak ding hi ci in ah dena i gen news te ah thu suak hi. Ahi zongin ah a lunglut huai bang thu om hiam cih leh tua ni lian mah in ah pen Sky News Arab version ah bang thu hong suak leuleu hiam cih leh tua Houthi te sung panin ah pen makai pawlkhat bang pen Israel te in ah dena i gen dan in ah Houthi te omna munte a banban in ah a kap tak ciangin ah lau in ah tai in ah mun dang ah kibu hi ci in ah thu suak leuleu hi. Tua ahih manin ah USA te in ah Houthi susia zo lo ding, Iran susia zo lo ding ci in ah tua dan in ah USA in hong suksiat sawm le ko zong thuk ding a ci uh hangin ah pen lau in ah tai in ah a bu makai pen Houthi te sungah tampi tak om khin hi ci in ah Sky News in ah tua ni lian mah in ah thu suaksak leuleu hi. Tuate tua Houthi te le USA vai ahi zongin ah Iran tawh vai ahi zongin ah tua i gen neunau teng tawh kisai pen Fox News te in ah pen USA te i Defense Secretary pa pen na interview in ah thu na dong in ah bang hangin ah tua dan in ah USA in ah kap hiam, bang hangin ah Houthi te tua ci in ah USA in ah bawl didi hiam ci in ah thu a dot tak ciangin ah tua USA te i Defense Secretary pa in ah bang ci hiam cih leh Houthi te in ah dena i gen San Tuipi tunga pai tembaw-te a nawngkaisak lai teng pen USA in ah pen Houthi te nawngkaisak ding hi. Tua ahih manin ah hih Houthi te i thuak ding buaina pen ni nih ni thum tawh zong bei lo kha ding a, bang ta niam khat zong sawt kha thei ding hi cih thu hi in ah tua dan in ah US panin ah haksatna Houthi te in ah a tuah nop not kei uh le pen manlang takin ah tua San Tuipi tungah a pai tembaw-te pen suakta takin ah paisak ta hen ci in ah thu gen hi. In ah tua ni March kha 16 ni nitak zan hun sungin ah pen bel Houthi te in ah zong USA te na na kap kik hi kici in ah missile tawh 18 vei pen tua USA te i omna kuam teng a diakdiak in ah San Tuipi tung le Arabi Tuipi tungah USA te i omna kuam teng pen missile tawh pen 18 vei kap hi kici in ah a USA te bangzah ciang lok in ah bangzah ciang supna baina om cih pen a kiza kha nawn lo suak hi. In ah tuate tua ni a lunglut huai thupiang khat pen hih Israel ah hong om in ah tua nunga i video te sungah i gen zelzel ahi hih 2023 kum October kha ni 7 ni a Hamas te in ah Israel te a buluh phei theihna tawh kisai in ah Israel thauhlanzi te in ah bang teng Israel te lampang panin ah kisapna om hiam cih thu a kankhiate lak panin ah sinbit a kici thauhlanzi a phuaihte sungah a makaipipa uh pen Bibi in ah khawlsak mawk hi. In ah Bibi in a genna pen kimuanna ka kikawmkal uah om nawn lo ahih manin ah khawl le hoihzaw hi ci ngiau in ah khawlsak mawk hi cih thu ahi hi. In ahi zongin ah tua sinbit a a makaipipa in ah amah a khawl zenzen hangin ah pen Israel te a dingin ah pen a nasep pen bel ka hih theihna tantan panin ah ka hih theihna munmun panin ah ka zom veve ding hi ci in ah aman thu gen hi kici hi. Tun March kha 17 ni a kahto ta ni in ah tua ni in ah pen bang thuthang hi lai ah om hiam cih leh nunga i video te sungah i gen zelzel ahi Hamas migilote in ah mi kikhekna in ah a khahkhiatte lak uah a sisa in ah a piak a luangte sung panin ah Serie B pa a kici nupite a luang uh a kipeuh thenvei a kibuaite, tua nu i a pasal in ah pen bang hong gel hiam cih leh Gaza a cian lai a kimante, Hamas te i khut sungah a omte a manlang in ah a suahtak theih nading lunggulhna tawh aman fund hong zong in ah nai 24 sungin ah pen Israel sum sekel million 6 ngah hi ci zen hi. Tua hi in ah tua sekel million 6 pen zuaizai dollar tawh tuat ding hi lehang dollar million 3 val deuh hi kha ding hi. Tua ahih manin ah nai 24 sungin ah sum tua zah ngah cih mawk pen bel lamdang hi cih huai phial ding khat a suak ahi hi. Tuate tu sung tenga USA te in ah Yemen a om Houthi te a kapna tawh kisai in ah pen tuni pen misi bangzah om cih pen Israel te lampang panin ah news khat hong suak in ah tua lai-ah bang ci hiam cih leh a tawm penpen Houthi te sung panin ah pen mi 53 si hi ci in ah thu suak hi. Tua khit teh dena i gen Israel te i sipuayi lamsang tawh kisai etcikna news te in ah March kha 17 ni in ah pen bang thu hong suaksak leuleu uh hiam cih leh Israel te in ah pen galvai in ah Lebanon bekbek ah a zat uh, Gaza cihte a kihel lo, Lebanon bekbek ah a zat uh sum pen USA dollar billion 30 val ta hi ci in ah France te i sum le pai tawh kisai lamsang katcianna tungtawn panin ah a kimukhia data siksan in ah amau hong gen uh hi. Tua ahih manin ah Israel in ah pen galvai in ah pen sum tampi tak tu sung tengin ah bei ding uh cih pen kician mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Lebanon bek hi lo, Syria ah, Gaza ah, tua khit tak ciangin ah Yemen ah cih bangin ah om lai ahih manin ah sum bangzah kim bang Israel in ah galvai in ah tu sung tengin zang ding cih i ngaihsut tak ciangin ah pen tawm het lo ding cih pen bel kimu thei hi. Tuate tuni March kha 18 ni a kahto ta ni in ah tuni zingsang in ah pen Israel te in ah bang thu hong phuang uh hiam cih leh Gaza pen official in ah Israel in ah gal zom kik ding hi ci in ah hong phuang uh in ah hih thu a phuankhiat bek un ah pen Israel te sung panin ah tua Gaza a kiman a om lai innkuante tawh a kisaite in ah pen a lunghihmawhna uh thu le la hong phuangkhia zaizai uh in ah Gaza a Hamas migilote khut sungah a om lai teng pen a nuntakna uh a bei ding hi ta in teh maw ci in ah a awng awng ta uh ahi hi. Tua hi in ah tua dan in ah Israel te in ah thu a suah phet lian mah un ah pen nasia tak mah in ah Gaza pen bel deihtakin ah na supah uh in ah khuavak ma in ah pen bel vanlam panin ah Israel in ah Gaza suk na kipan pah in ah tu laitak lian in ah pen nai 24 cing nai lo in ah tu sung teng bekbek in ah pen Hamas migilote i makai minthang khat ahi Jasser Harb a kicipa le a dangdang mi nga pen Israel te in ah that zo khin ta hi kici in ah tham lo in ah Gaza pen mi 100 val si khin ta in ah a liam a nasia mi 70 val pen zato emergency ah kikoih in ah tua lo pen a liam a nasia lo pen mi 30 val om khin ta hi kici in ah tua dan zah in ah pen liamna baina sihna manna Gaza ah a tuah uh pen Israel te lampang panin ah a gen tak uh ciangin ah minute 20 sung bekbek Israel te in ah a hih ziau uh sungin ah thupiang hi ci in ah Israel lampang panin ah gen uh hi. In tua Israel te in ah a genna uh bang ci hiam cih leh tua minute 20 sung a hih kiau sung un ah pen bel vanlam panin ah 35 val vei Gaza a Hamas te pen Israel te in ah na deng uh in ah tua huhau in ah tua dan in ah sihna manna Gaza a Hamas te in ah a na tuak uh ahi hi cih thu ahi hi. In ah hih dan in ah Israel te in ah gal Gaza zop kik ding a khensatna le tua dan in ah gal do in ah mi tampi tak in ah Gaza sihna manna tuni bekbek in ah a tuahna tawh kisai in ah pen USA te i President Donald Trump in ah thukimpih ing, Israel te i nasepna ka dinpih hi ci in ah aman thu gen hi kici hi. Tua khit teh tuni mah in ah pen Israel te in ah tua dan in ah Gaza a kap kik bek uh hi lo in ah koi lai zong na kap lailai uh hiam cih leh pen Syria zong i gengensa a om mah bangin ah tuni zong na kap leuleu in ah Syria Damascus a a om airport pen Israel te in ah na kap leuleu uh hi. Tua khit teh tuni lian mah in ah pen Iran te i community network tawh kisai khempeuh pen hacker te in ah kihack mang hi kici in ah tua pen Iran te in ah Israel te hi ci in ah ngawh in ah Israel te lampang panin ah ko hi lo hi ung a cihna thu uh kiza lo hi. Tua ahih manin ah Israel te in ah pen nung lam pekpek a i video te sungah i gen, Iran te in ah Israel te i website tuamtuam pen a hack lai un ah pen, Iran te Israel in ah thuk kik ding gel hi i cih a om pen tu tung in ah thuk kik uh hi kha ding hi ci-in ah a ngaihsun i hi hi. Tua khit teh Israel te i neih TV channel 12 ah bang thu suak leuleu hiam cih leh Britain te in ah pen Iran zong pen a sawt lo in ah kap ding in ah agenda guang hi kici hi. In ah hih tawh kisai pen a tisa in ah kan beh man nawn keng in ah hih zong pen thudik ding in ah ngaihsun lehang a lunglut huai ding khat hong suak hi. Ahi zongin ah i Britain te in ah pen Iran kap lian ding maw, kap lian lo ding cih i thei kei a, a sawt lo khat in ah kap theih ding in ah agenda in ah koih hi cih thu pen Israel te i neih TV channel 12 ah a kisuaksak thu khat ahi hi. Tuate tuni in ah pen USA te i President Donald Trump le Russia te i kumpipa Putin pen kiho in ah sun nai 1 a a kiho pen bel nai 3 sung vingveng sawt hi kici in ah tua lai ah pen Donald Trump in ah bang thu gen bel in nei hiam cih leh Ukraine le Russia kikal pen galdaihna, themvei sung galdaihna ni 30 sung pen letmat thu ding in ah tua pen letmat a thu mawkmawk hi lo ding in ah a taktak a tapsuah theih nading in ah letmat thu ding cih thu pen Putin na na genpih hi cih thu hi in ah tua lai ah tua bang in ah letmat thu ding in ah tham lo in ah tua ni 30 letmat thuna tungtawn in ah zong pen a tawntung in ah galdaihna a kizopsuak theih nading in ah vaihawm in ah mapang to ding cih thu pen genpih hi kici in ah hih lai ah tua US lampang panin ah a thusuahna uh pen USA te i President Donald Trump in ah pen tua Putin tawh a kihona uh pen a la a la hoih hi, lamet om hi ci in ah thu gen hi kici hi. In ah hih thu pen nungkal in ah Ukraine te i President Zelensky in ah pen USA ah zin in ah USA White House ah thu lem lo pawlkhat tawh a kileh kik khit tua Russia tawh kisai in ah galdaihna a om theih nading in ah USA te i ngaihsutna pen ka lunggulh mah hi cih thu thukimna a gen khit nungah tua thu ong piang ahi hi. In ah March kha 14 ni pan tu kikal sungin ah zong pen super teng ong khang mah om zel na hih man un ah nakpi takin ah ka lungdam hi cih thu ong gen ing. In ah tuma ni thum lai in ah pen tuangpi in ah dollar pek 5 ong khak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah tua dan in ah super teng ong khakte le i channel ah member in ah ong lutte bek hi lo, video ong etsak in ah channel ah subscribe ong mek in ah comment ong gelh in like ong pia in ong share sak kuamah khempeuh tungah lungdamna lianpi nei ing cih thu ong gen phapha ing. Tua hi in ah tuni pen tua teng ci pak ni in ah thu dang a om kei leh mai ah Friday ni maw Saturday ni maw ciangin ah kimu leuleu ding hi hang. Vekpi tungah lungdam mahmah ing.